Il y a plein de chansons qu'on écoute, qu'on chante à tue-tête sans pour autant savoir qu'elles cachent des vérités beaucoup plus sombres que ce que l'on pense. Aujourd'hui, je vais vous parler de toutes ces chansons que tout le monde connaît et qui semblent dissimuler parfois des références à la drogue. Alors préparez-vous à redécouvrir toutes ces chansons sous un tout autre jour et on commence sans plus attendre avec California Girls de Katy Perry. Indéniablement l'un des plus gros succès de Katy Perry, une ode à la Californie mais qui cache subtilement une référence au Canada. En effet, écoutez bien ce passage. Where the grass is really greener. Un double sens très bien trouvé puisqu'en effet c'est une référence à l'expression l'herbe est toujours plus verte ailleurs, signifiant que la vie de quelqu'un d'autre semble toujours plus meilleure que la vôtre, mais ça pourrait être aussi plus littéralement l'herbe qui est plus verte et qui se consomme. Et si jamais vous aviez encore un doute, la plupart des performances de California Girls semblent confirmer, regardez. D'ailleurs, ce qui est marrant, c'est que beaucoup relatent qu'à cause de cette référence au Canada, on aurait interdit à Katy Perry de chanter ce passage lors de sa performance au Super Bowl en 2015. Et il est vrai que sur ce passage en particulier, elle ne chante volontairement pas les paroles. Alors il se dit que pour contourner cette interdiction, elle aurait volontairement tendu le micro au public sur ce moment de la chanson. Mais ce qui me fait rire, c'est que ce n'est pas une personne, Katy Perry en l'occurrence, qui va chanter ses paroles devant la terre entière, mais bel et bien plus de 70 000 personnes qui vont chanter ce passage en retour lorsqu'elle va tendre le micro. Pour moi, c'est l'un des moments les plus marquants, les plus iconiques de son Super Bowl. Rappelez-vous. Après, est-ce que cette référence au Canada est-elle si surprenante que cela lorsqu'on a Snoop Dogg en featuring? Je ne crois pas. Bonsoir Snoop Doggy Dogg. Alors qu'est-ce qu'on attend? D'ailleurs, fun fact, Katy Perry avait raconté en interview comment elle et ses musiciens ont été entre guillemets intoxiqués par la fumée de Snoop Dogg lorsqu'il était en studio. Je la cite. C'était vraiment cool, il est passé par le studio, il a joué la chanson et a roulé un joint. Tout le monde était défoncé par contact, mais il était super cool, on n'en doute pas. Katie, my lady, look at here, baby. I'm all up on you, cause you representin' California. Bref, California Girls, véritable summer anthem, j'adore les guitares sur ce titre. Et aussi la petite distorsion sur les basses. Énorme succès pour California Girls, la chanson passera 6 semaines numéro 1 aux États-Unis. Ce fut le 2e numéro 1 de Katy Perry là-bas et le 3e de Snoop Dogg. D'ailleurs, dites-moi dans les commentaires si vous avez hâte du grand retour de Katy Perry avec Woman's World. J'ai eu la chance récemment d'être invité à écouter quelques titres de l'album en sa compagnie, c'était incroyable. Et je n'ai qu'une chose à dire, préparez-vous à danser. Allez, on continue avec un titre francophone cette fois-ci, il s'agit de Coco Caline de Julien Doré. Je trouve que c'est une chanson pour le moins troublante puisque c'est vrai qu'elle a des airs de comptine pour enfants, mais d'un autre côté on pourrait y déceler une signification un peu plus surprenante. J'imagine que la plupart d'entre vous vous êtes déjà posé la question lorsque vous avez écouté le titre, et c'est vrai qu'il y a en effet 2 lectures possibles avec cette chanson. Une dimension totalement innocente et enfantine presque, c'est clairement ce qui émane du clip avec ce panda, mais aussi de la mélodie de manière générale. Et puis il y a évidemment une lecture un peu plus sérieuse et beaucoup plus adulte aussi, avec des paroles très énigmatiques abordant la sexualité, le désir, et potentiellement la cococaline. Il suffit de retirer quelques lettres pour y voir autre chose. La cocaïne. Alors pardonnez-moi d'avance pour la censure, mais je préfère être prudent vis-à-vis de YouTube. Bref, ce produit interdit est souvent surnommé Coco, et d'ailleurs Julien Doré n'est pas le seul à avoir utilisé ce terme en chanson. Regardez. I'm in love with the coco. Coco and coco. Toujours est-il que dans Coco Caline, Julien Doré semble être en plein trip. Il va jusqu'à dire que l'océan lui parle. L'océan me parle. En fait, si on part du principe que Julien Doré chante bel et bien avec cette arrière-pensée en tête, la chanson résonne totalement différemment. Il y a aussi ce passage que je trouve intéressant. Dans tes yeux coco divine vient la pluie, hélas. Dans tes yeux coco divine vient la pluie, hélas. Et lorsqu'il dit ceci, vient la pluie, hélas, on pourrait penser que cela fait référence à l'après,
l'après-cococaline, la redescente, potentiellement une métaphore pour signifier ce moment où l'on revient difficilement à la réalité. En revanche, je ne crois pas que Julien Doré ait officiellement affirmé que cette chanson était à propos de ce produit. Il n'a jamais officiellement affirmé ce double sens, et je trouve ça cool de laisser place au mystère. Et la vidéo qui illustre la chanson est une fois de plus la preuve que pour faire un clip réussi, il ne suffit pas d'un énorme budget, mais d'une super idée créative. D'ailleurs, fun fact, le clip initialement prévu pour cette chanson n'a jamais été tourné. Je cite Julien Doré. En fait, le clip initial a été écrit, mais n'a jamais été tourné. Mais on s'est dit, on va quand même faire une petite vidéo promo pour la chanson. J'ai pris ce costume de panda et je me suis dit que ça pouvait être rigolo que je danse dedans. Et lorsqu'on a vu le résultat de ce plan séquence, on s'est dit, mais en fait, non, c'est ça notre clip. Idée génialissime, il faut bien le dire. C'est d'ailleurs son clip le plus vu de sa chaîne YouTube avec plus de 78 millions de vues au compteur. C'est juste énorme. Autre fun fact, jusqu'au mixage de la chanson, Julien Doré chantait Mango Marine avant de décider que Cococaline était un choix beaucoup plus sexy. Je le cite à nouveau. J'ai commencé à écrire Mango Marine car j'aimais bien que les deux lettres M se répondent, puis ensuite c'était Coco Praline pour arriver ensuite à Cococaline, le choix final, et j'ai réenregistré la voix. Il ajoute ceci, tous les gens qui connaissent cette chanson entre sa création et sa sortie officielle savent que je chantais avant Mango Marine. Je trouve que c'est une déclaration qui amplifie le doute quant à la réelle signification de cette chanson. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires. Allez, on continue avec Can't Feel My Face de The Weeknd, qui là aussi fait référence à la coco. Mais avant d'en discuter, si tu passes un moment et que tu apprends des choses et que tu es fan de pop culture, je t'invite à t'abonner à ma chaîne en cliquant sur le bouton s'abonner, votre soutien m'est très précieux. Merci à tous. Bon, Can't Feel My Face, énorme tube de The Weeknd qui là aussi joue avec les mots et les métaphores. Déjà, l'expression Can't Feel My Face n'est pas anodine. Comprenez, je ne sens pas mon visage, il est tout engourdi. D'ailleurs, cette expression provient du film Blow, où le personnage dit ceci après avoir sniffé de la coco. I can't feel my face. Et pour moi, dans cette chanson, The Weeknd personnifie clairement sa dépendance à la drogue, en la comparant à l'amour qu'il porte à une femme. Bien qu'il soit conscient que cette relation a une influence négative sur lui, il continue de la consommer, il continue de l'aimer. Le terme numb, qui veut dire engourdi, revient à ce qu'on disait plus tôt. C'est une sensation qui se conjugue à l'euphorie lorsqu'elle est consommée. Mais cela peut être aussi le fait d'être numb, paralysé par la mort finalement. Elle aura toujours le meilleur de lui, mais le pire reste à venir. Je trouve que c'est assez fort lorsqu'il dit ça, puisqu'on comprend alors qu'il est dans une relation toxique avec elle et il en a conscience. Il va même encore plus loin dans la personnification, puisqu'il lui donne même le pouvoir de parler. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. She tell me don't worry. Encore une fois, The Weeknd a conscience qu'elle le manipule, elle le convainc qu'elle possède tout ce dont il a besoin et qu'il ne trouvera rien de mieux ailleurs, l'empêchant ainsi de la quitter, ce qui amène l'addiction. Là aussi, finalement, il y a vraiment deux grilles de lecture. On peut analyser les paroles sous le prisme d'une relation amoureuse, mais aussi sous le prisme de l'addiction et de l'addiction à la drogue. Bref, Can't Feel My Face est un pur banger, c'est le premier numéro 1 de The Weeknd aux États-Unis. J'adore la rythmique beaucoup plus pop de ce titre, je trouve que ça lui va super bien. Et je vous cache pas que ça me fait énormément penser à du Michael Jackson, surtout sur ce passage. Même dans son attitude dans le clip, même dans ses mimiques, dans ses onomatopées, il y a vraiment quelque chose de Michael Jackson. Ah oui, par ailleurs, je me permets de préciser que je ne fais pas cette vidéo pour promouvoir la consommation des produits dont on parle dans cette vidéo, mais surtout pour se rendre compte que les chansons pop mainstream sont parfois bourrées de relief et ont des significations beaucoup plus sombres que ce que l'on pense. En revanche, si l'addiction fait partie de votre quotidien, je n'ai absolument aucun jugement de valeur par rapport à ça. Je vous mets des ressources en description de la vidéo si vous avez besoin d'aide et si vous souhaitez en parler autour de vous. Allez, on continue avec une autre chanson encore plus énigmatique, c'est une chanson mythique, c'est un classique. Il s'agit de Enjoy the Silence de Depeche Mode. Chanson incroyable qui là aussi peut laisser place à une autre interprétation beaucoup plus troublante et qui a longtemps fait débat. Au premier abord, Enjoy the Silence pourrait être à propos d'une relation où seuls les sentiments ont une importance, en estimant que les mots sont parfois inutiles et peuvent même être parfois nuisibles dans une relation. Mais on peut également analyser les paroles autrement, l'histoire d'une jeune femme qui souhaiterait s'évader de tout le chaos qui l'entoure, et ce à travers la consommation de drogue. Right through me.
revanche, si on l'interprète sous le prisme de l'amour, ça pourrait être ce besoin de se retrouver en silence avec sa moitié dans ses bras pour fuir le chaos, et ça pourrait marcher aussi. Vient ensuite le refrain. Tout ce dont il a besoin est là, dans ses bras. Mais de quoi s'agit-il exactement ? Encore une fois, ça pourrait être la personne qui l'enlace, qui est là, présente dans ses bras, ou bien de manière beaucoup plus sombre, tout ce dont il a besoin est là, dans ses bras, c'est-à-dire le produit qui circule dans ses veines. Ici, ça pourrait être une référence au fait que la drogue peut procurer du plaisir le temps d'un instant, mais qu'elle n'enlève pas durablement la douleur qu'elle est censée apaiser. Et donc ce que je comprends à travers ces paroles, c'est que peu importe que vous essayez de vous échapper de l'addiction, le plaisir va revenir, mais tout comme la douleur, et donc finalement, vous ne pouvez jamais avoir un moment d'évasion qui dure dans le temps. C'est aussi ça la magie de cette chanson, c'est qu'elle peut être interprétée sous le prisme de l'amour, mais aussi de l'addiction, et donc ça renforce son aspect si mythique, si mystique aussi. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires. D'ailleurs, fun fact, à l'origine, Enjoy the Silence était joué comme une ballade accompagnée d'un orgue. La démo originale était très lente et très minimaliste. Écoutez. All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Personnellement, je la trouve magnifique, cette démo. Il y avait déjà cette petite étincelle, mais il manquait juste le feu. Et quand je parle du feu, je parle évidemment de ce riff de guitare qu'ils vont apposer par-dessus, ça va changer la donne. Écoutez. Puis il y a aussi ces synthés presque hantés, je trouve que ça fonctionne parfaitement avec le thème de la chanson. Écoutez. Allez, je vous propose de continuer avec une chanson de Miley Cyrus, c'est l'une de mes préférées de son répertoire. Il s'agit de We Can't Stop. Est-ce étonnant que cette chanson puisse aborder la consommation de produits illicites ? Je vous l'accorde pas tant que ça, mais pour autant la manière dont c'est amené dans la chanson à travers les paroles et les doubles sens qui y sont dissimulés sont assez intéressants et on va les décrypter ensemble. We Can't Stop, premier single de l'incroyable Bangers, j'adore cet album. We Can't Stop, c'est clairement la version plus mature de Party in the USA. On en parlait dans une autre de mes vidéos, mais c'est d'ailleurs de cette manière que le titre avait été initialement présenté à Rihanna, avant qu'elle n'opte finalement pour Power It Up qui figure sur son album Unapologetic. Power It Up, Power It Up. Alors vous n'êtes pas sans savoir que We Can't Stop a fait couler énormément d'encre, et parfois pas forcément pour les bonnes raisons, puisque la chanson fait effectivement référence à plusieurs reprises à la consommation de produits illicites. L'une des phrases qui va mettre le feu aux poudres, sans mauvais jeu de mots, c'est celle-ci. Des paroles qui peuvent s'interpréter de différentes manières. Dancing with Miley, dansant avec Miley Cyrus de manière innocente, mais aussi Dancing with Molly, Molly qui est une drogue plus communément appelée MDMA. Pareil, on s'en parlait dans une de mes vidéos, il me semble, mais le co-auteur de la chanson avait déclaré auprès de Genius qu'ils avaient dû entre guillemets dévulgariser la plupart des paroles de cette chanson à cause de la pression du label de Miley Cyrus. Je le cite. Nous nous sommes sévèrement disputés avec le label concernant We Can't Stop parce qu'il voulait que nous changions la majeure partie des paroles. À l'origine, c'était Getting High Off of Doing Whatever We Want, comprenez se défoncer, faire ce que l'on veut. Et on a fini par dire Dancing with Molly parce que nous nous sommes dit ça passe si ça ressemble à Miley. Il y a aussi ce passage qui a interpellé la plupart des médias et des fans. Écoutez. Il s'agirait ici d'une référence à la queue. Faire la queue pour la salle de bain pour avoir sa ligne. Ça semble très clair là aussi. Fun fact, le gimmick La Daddy Daddy We Like to Party provient de Slick Rick et Dougie Fresh dans leur chanson La Di Daddy. Écoutez. Autre fun fact, l'intro de We Can't Stop rappelle le classique de Leslie Gore It's My Party. Écoutez. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want. We can screw what we want. This is our party. It's my party and I cry if I want to. Cry if I want to. Cry if I want to. J'adore We Can't Stop, je trouve qu'il y a une dimension très nostalgique dans cette chanson si on va au-delà des paroles. Je pense aussi que c'est le piano qui apporte cette dimension-là dans la chanson. Écoutez ce que ça fait lorsqu'on les isole de la chanson. J'aurais
adoré une version acoustique de cette chanson au piano. En 2013, Miley Cyrus sera au centre d'énormément de critiques, mais a tout de même délivré l'un des plus gros succès de cette année-là. La chanson rejoindra aussi le club de ces tubes qui sont restés bloqués à la 2e place aux États-Unis, puisqu'en effet, We Can't Stop sera privé numéro 1 à cause de Bloodlines de Robin Thicke. Bref, en ce moment, je réécoute beaucoup Bangers et l'incroyable Plastic Hearts. Je trouve que Miley a plein de titres sous-cotés. Dites-moi d'ailleurs quel est votre préféré dans les commentaires. Écoutez les amis, c'est la fin de cette vidéo. J'espère sincèrement que vous avez passé un bon moment et que vous avez appris des choses. Si tel est le cas, je vous invite à liker cette vidéo en laissant un pouce bleu, à vous abonner à ma chaîne en cliquant sur le bouton s'abonner et à me dire en commentaire si vous êtes chaud pour une partie 2. Je vous invite désormais à continuer votre visionnage avec une autre de mes vidéos. J'ai récemment décrypté The Boy Is Mine de Ariana Grande et Chihiro de Billie Eilish. Je vous mets les vidéos quelque part sur votre écran et je vous dis à très vite dans un prochain épisode. Prenez soin de vous. Ciao.